Halo guys, so kali ini saya akan tunjukkan tutorial cara crop gambar di dalam Photoshop. Contohnya seperti ini, gambar asal kita potong dan kita boleh manipulasikan gambar tersebut, sama ada kita tukar background atau kita boleh buat poster. Kalau dekat dalam Photoshop ni dia ada beberapa tools, tapi kali ini saya tunjuk kamu cara crop dengan menggunakan pen tool. So langkah pertama yang kita kena buat, kita kena ambil gambar yang kita mau crop. So cara dia, pergi file, open, dan cari gambar yang kita mau crop. So kita boleh double klik atau klik sekali, tekan open. Kita open, so dia akan keluar sinilah. Oke, pas kita buka gambar tadi, so kita klik pen tool. So boleh klik atau kalau untuk memastikan kita betul-betul pilih pen tool, kita boleh right click mouse. So tekan sini pen tool. Lepas tu kita tengok bahagian atas ni. Pastikan mode adalah path. Sebab dia ada beberapa mode, shape, path dan pixels. Pastikan kita pilih path. Lepas tu kita boleh mulakan kerja kita crop lah. Tapi sebelum crop, saya mau tunjuk kamu cara control ini pen tool. So pen tool ni kita kalau kita klik sini, lepas tu klik, dia menghasilkan garis lurus. Tapi kalau kita klik, lepas tu klik sini dan jangan lepaskan mouse, kita boleh buat curve lah untuk kontrol dia. Okay. Tapi untuk kalau beginner, saya galakkan kamu boleh guna titik-titik kecil lah untuk trace gambar ni. Untuk memudahkan kerja kita crop gambar, so kita kena zoom gambar ni. Sebab kalau kecil begini kan, kita tidak nampak dia punya sisi ni, tidak berapa nampak. So kita boleh zoom. Cara zoom dia, kamu boleh guna keyboard, control, tambah CTRL, tekan CTRL, lepas tu tekan tambah, jangan lepaskan. Okay. So untuk kontrol kedudukan gambar ni, kamu boleh tekan tepi ni, atas, bawah, kiri, kanan, atau kita boleh guna mouse, kita boleh scroll. So kamu boleh start dari mana-mana titik, dari sini pun boleh, bawah pun boleh. So terpulang pada kamu lah. So let's say saya mulakan daripada bawah. So kita kena klik. Untuk beginner saya galakkan kamu klik kecil-kecil beginilah. So jangan klik begini, sebab kalau kita klik begini, dia ikut sudah background tadi sikit tu, so hasil dia nanti tidak cantik. So let's say lah case kalau kamu tersasar kan, so tersasar begini, kita terklik, kita mau undur, so selalunya kita guna Ctrl Z. Tapi dengan Photoshop ni, kalau kita guna Ctrl Z, dia hanya undur satu langkah ke belakang. So kita kena guna history dekat tepi ni, sebelah kanan ni, history. So kalau kamu tidak ada tab history ni, kamu boleh tengok pergi window, pastikan tick history. Okay, so dekat history ni dia menyimpan sejarah yang kerja yang kita buat lah. So sekarang ni saya mau undur ke belakang, kamu boleh klik sini, undur. So mana yang kamu mau lah. Okay, so dekat sini kamu boleh trace. So bila crop tu, pastikan kita betul-betul ikut tepi ni, atau kita ambil, kita potong ke dalam sedikit. Okay, jangan keluar. So kalau keluar begini, hasilnya tidak cantik. Nanti bila kamu letak gambar ni di tempat lain, yang ini akan terikut. So gambar hasil dia tidak cantik lah. So kamu kena crop dekat sisi dia ni, biar dia terpotong sikit ni. Tidak apa, jangan terpotong lebih macam ni. Okay, dia sikit. Okay, so kita kena titik sampai dia sampai habis tadi lah. So dalam case ni kita mau ambil ni titik, ikut trace yang ni sampai ke sini. So bila akhir nanti, pastikan titik akhir dia bertemu dengan titik awal. Okay, kalau dia tidak bertemu, kita tidak boleh extract dia punya gambar ni lah. Nanti kejadian dia lain, dia jadi error pula. Okay, so saya akan percepatkan ya. Okey, sampai part dekat rambut ni,
kalau rambut ada yang berdiri itu kan kamu langgar saja, maksudnya kamu potong saja rambut yang berdiri itu tidak kisah. So kamu ikut shape rambut yang betul-betul ini lah. So rambut yang berdiri itu kamu boleh potong, tidak perlu ikut sangat. So bila kita sampai sini, kita tengok gambar ni dia tidak sempurna, dia separuh badan. So bila dekat sini kamu langgar saja benda ni. Okay, yang ini kan yang ini tidak perlu ikut lurus, sangat tidak perlu ikut. So kamu boleh tekan-tekan suka hati. So pastikan titik akhir yang terakhir bertemu dengan titik awal. So ini pen tool kamu tekan dekat titik awal tadi, so dia akan tutup. Kalau kita mau pastikan titik akhir sudah bertemu dengan titik awal, so kalau kamu perasan sebelum dia bertemu, dia ada segi 4 nih kan. So maksudnya bila ada segi 4 nih, titik awal belum lagi bertemu dengan titik akhir. So kamu kena, bila kita klik sini, segi 4 tadi itu dia hilang. So maksudnya titik awal tadi sudah bertemu dengan titik akhir. Oke, seterusnya kita right click, make selection. So yang ini kamu tidak perlu ubah lah, so kamu biarkan kosong. Yang ini tidak perlu ubah setting, so tekan OK. Selepas dia jadi begini, kamu kena tukar tools, pergi rectangular tools, atau asalkan kamu nampak ada simbol garis yang ada putus-putus nih, kamu klik. So lepas klik, balik ke gambar tadi, lepas tu right click gambar, tekan layer via copy. Layer via cut pun boleh, tapi saya galakkan kamu guna layer via copy. So klik. So bila kita klik, kalau kita tengok sini kan, kenapa background tu tidak masih ada di situ. So kita pergi bahagian layers nih. So layers ni tekan. Oke, tekan. Tengok sini. Dia ada 2 layer. Satu gambar yang kita sudah ekstrak tadi kita ambil. So kedua gambar asli. So gambar asli ini dia masih nampak sebab mata dia masih terbuka dekat sini. So untuk menghilangkan background ni, kamu boleh klik mata nih, tutup mata dia. So ini adalah hasil yang kita crop tadi. So kalau kita tengok sini kan, kalau kita perasan ada bahagian dekat sini, so saya sengaja tinggalkan bahagian dekat sini yang sepatutnya kita kena crop, kita kena buang. Okay, tadi kita crop area yang kita mau ambilkan. So sama juga dalam case yang kalau kita mau buang, so kita select gambar atau area yang kita mau buang, kita select area yang kita mau buang, lepas tu kita delete lah. So step seterusnya sama juga macam tadi. So kita kena klik balik ini pen tool, so kita kena select gambar atau kita kena select area yang kita mau buang. So yang ini saya mau buang, so saya select nih. So right click, sama juga make selection. Oke. So dalam case ni ini kita mau buangkan. So pastikan layer tadi sebelum tu layer tadi ni pastikan kita klik layer yang betul lah, jangan klik yang ini. Kalau yang ini salah lah. So, klik yang ini, gambar yang kita mau crop. Kalau dalam case begini, case yang kita mau buang, kita tidak perlu right click layer via copy, tidak perlu. So kita kena terus directly tekan backspace dekat kita punya keyboard atau delete. So dia akan hilang lah. Untuk menghilangkan garisan macam semut ni, kamu kena klik rectangular tadi, tools tadi, lepas tu klik gambar tu lah. So dia akan hilang. So hilang lah yang tempat yang kita mau buat. Oke, so siap. Inilah hasil yang kita potong tadi. Oke, selepas kita crop, barulah kita boleh manipulasikan gambar ni. Sama ada kamu buat poster atau kita mau pindahkan gambar ni ke gambar yang lain. So let's say saya mau pindahkan gambar budak ni ke gambar yang lain. So kita ambil gambar yang tempat kita mau pindahkan. So pergi file, open, so cari gambar tu. So let's say saya mau pindahkan budak lelaki ini di gambar ni.
So ambil gambar tuh. Bila kita buka gambar tuh tadi, terus dia akan paparkan gambar nih yang kita ambil tadi. So mana gambar yang kita crop tadi? So gambar tuh dia berada dekat tab lain. So tab nih dekat sini ya. Kita ada tab. So ini adalah gambar yang kita import tadi lah. So saat pertama gambar yang kita crop tadi, so kamu boleh klik. So dia akan dekat sini. Kedua dekat sini. Oke, macam mana kita pindahkan gambar nih ke dalam gambar nih? So cara dia, gambar nih kita kena, gambar yang kita mau pindahkan tuh kita kena klik, lepas tuh kita kena tarik tab dia sedikit saja. Oke, klik mouse, lepas tuh kita klik mouse, jangan lepaskan mouse, tarik sedikit saja. So biar dia terkeluar daripada tab tadi. So dekat sini kan. Oke, bila dekat sini kamu boleh sini kan dia gambar ni dia terlindung gambar yang tempat kita mau pindahkan. So ini kamu boleh kecilkan. So yang ini kita tarik layer. Sebaiknya kita tarik layer ni lah. Layer ni. Tarik, jangan lepas. Lepas tu dekat, bila sampai dekat gambar tu baru kita lepaskan mouse. So dia sampai sini lah. Okay. So lepas tu kita boleh manipulasi gambar ni. So kalau dalam case ni saya mau buat ini background dia blur. So tekan ini layer blur. So pergi tekan ini layer background. Pergi bagian filter, blur, lepas tu pilih Gaussian blur supaya dia nampak macam background lah. So dia blur. Okay. So kalau gambar ni terlalu kecil kita boleh resize. Untuk Photoshop ni kalau resize kita kena tekan Ctrl T untuk shortcut lah. Atau kita boleh tekan Edit, Free Transform. So ini kena tekan Shift, hold Shift, tekan Shift jangan lepas. Lepas tu kita besarkan lah. Kita guna bucu ni untuk besarkan gambar tersebut. Lepas tu okay, kalau sudah okay tekan keyboard Enter. Okay, settle. Okay, lepas siap kerja kamu kena save. Pergi file, save as. So selalunya saya akan save dalam dua format, satu Photoshop, satu image gambar. So let's say sekarang ni pergi Photoshop, pastikan format Photoshop supaya in future kita boleh edit balik lah. So rename dia, contohnya gambar 1. Lepas tu save ini sebagai Photoshop, tekan OK. So kedua kita kena save dia sebagai gambar, image, file, save as. So format tukar pergi JPG. So JPG ni ada JPG 2000 dan stereo. So kamu pilih JPEG. So klik, lepas tu tekan save. Ini quality. So ini bergantung pada kamu lah. Kalau kamu mau quality yang tinggi, kita kena letak 12. Yang ini kita boleh pilih. So tekan, let's say saya letak high, tekan OK. OK, siap. Semoga kita berjumpa lagi di tutorial yang akan datang. Okay, bye.